This girl best friend snatch this girl husband to be because of this girl condition. Make una see this girl picture before and after. Make una see, make I no dey in a rush. Make I tell una how e take happen. Una see this beautiful girl, this picture una dey see so, na her before and after. Na be this. This one wey she lie down for bed so, na this one come be the at the moment how she come look like. Na so she come be. This girl wey I listen to this girl story, this life, eh, this life, eh, many people don't know say this life, see am, na turn by turn, turn by turn. Some people go see the kind condition wey their neighbor go dey, they go think say, ah, this person, this opportunity. This girl story really touch me due to the health issue wey she dey. But the reason wey make me dey do this video na two reason. The first one, the way I dey very touch how this girl take explain how her best friend, this girl be wan do her best, this thing, the chief bride for her. Whether na chief bride, me I no know if the next person to her on her wedding day. That her particular friend, she mention the person name, everything. As we speak now, that girl na come marry this girl husband to be when she be wan marry. According to this girl, she say she was pregnant, like 2 to 3 months pregnant. Pregnant, when she come involved in motor accident. That accident, he say that accident, 17 people na just RIP for that accident. The thing come affect her spinal cord. She come dey into coma. Make una listen o, this life. I know some of una no understand life. Life na journey. Life na story. Na story book. A day will come, people go dey talk about your story because you are no more in existence. A day go come, every one of us will come turn to story. That is the reason you must know and take things easy for your own sake. What a life. This girl say when she come dey coma, the time wey she come take wake up for coma. Meanwhile, before that accident, she and the husband to be, the boy wey this girl be wan marry, they don plan everything. Marriage, family, everybody don know. The friends, everything don set. It's just like 1 month to the marriage wey this accident take happen. Una dey understand? So I will drop this girl and the name and the account number for this video in case nothing is too big, nothing is too small. This life, oh, that make wey dey announce say Mr. Ibu, all this. So my mind no too judge me, because even though say na 10,000 naira, 20,000 naira you get, even though na 1,000, even though na the smallest money, your mind tell you say contribute, support this person because of the health issue. No bother say other people don already give. If you still get, give. If you no get, pray. So I will drop this girl bank account later for the comment, this thing, for the description, for the video. Sorry. This girl say when she wake up, na so she come observe say the pregnancy no dey there again. She come lose the pregnancy and she no come fit get up. Now she come take dey this condition wey she dey so. And the spinal cord, you know say na spinal cord na hold all the body. Wetin come surprise this girl pass? E say this thing wey surprise na two story o. E say that same her friend come go dey hold service of song, say for her funeral, say she come go announce am, say this girl don pass away o. Come go announce am for where dem for dey work everywhere. Person come even show am the video, say see the video when this girl go organize service of song, say this person, she don RIP. Meanwhile, this is the girl wey know say this person e dey coma. This person dey coma. She come go dey perform all those things. E say when she still wake up for coma, the husband wey she be wan marry, she no see am again. Pregnancy no dey. E never even reach about 1 month abi 2 months, she come hear say her best friend and her husband to be, as we speak now, they come do They don do heavy marriage. They come do heavy marriage. The husband to be come abandon am there. The best friend come go marry the husband wey this girl be wan marry. This girl now don cry out, say she need help. Una see her picture of before. She was a nurse. Una see her before picture and after. So there is still hope for her. He say doctor tell her say she go still fit waka if money come. And the money wey they say e involve no be small money, but we know say nothing wey God no fit do. Nothing. You wey dey watch this video, if your mind just tell you say make you help this person, any amount, help am. So na so doctor come take tell am say this money wey dem need, he say almost 20 million, 20 million, abi 22, 21 million. E big o. Now people wey dey around her, they don try. People wey don try, they don still try. Na make she cry come out. Person dey alive, her friend come go dey do her funeral service or song. Person dey alive, e dey coma, her friend go carry her husband, e go marry am. This life, people never understand. Life, all these things na story. No matter as you go carry achieve all these things reach, a day go come, you no go dey in charge of the thing. From your phone, you no go dey in charge. So we need to that your legacy. You must, you at least you respect yourself. No be everything person just dey do the way you take want am. You must see the advantage and the disadvantage. E no good o. Make una try, make una dey get good heart o. Who come know how this thing, all this thing, why all these things happen? Just imagine, best friend don come see another boy. As boys many reach, come be say na that your friend wey come dey coma, wey no well, na come dey your eye. Some women sha,